On continue, désolé pour l'interruption, avec la deuxième personne inscrite au micro libre, que ce sera la première fois qu'elle vient à la messe poétique ce soir, donc on va l'accueillir de façon royale. Je vous demande à tous d'accueillir Annick Diop. Bonsoir, messieurs, dames. Hey! Salut! Merci pour l'accueil chaleureux. J'ai encore un fond d'extinction de voix. Toujours le fun, ça. Je vais essayer quand même de lire avec mon cœur. Donc, j'ai 3 poèmes qui sont des poèmes inédits. Et c'est aussi la première fois que je me lance pour de vrai dans la poésie. Bravo. Bientôt, en fait, je devrais avoir un manuscrit. Voilà, donc je vais vous lire 3 poèmes qui seront dans ce manuscrit-là. Donc, le premier, il s'intitule « Plaisir d'écrire, écrire par plaisir ». Qu'ai-je donc à dire aujourd'hui? Non, pas le syndrome de la page blanche. Je fouine dans mon fort intérieur. Inspiration qui va et vient en dents de scie. Je flâne, en mode partage-échange, cherchant un stimulus pour activité cervicale. Quelques lignes griffonnées sur une feuille, machinalement, sans trop savoir où cela va mener. Des lettres, des mots, des phrases, des notes, s'imbriquant les uns dans les autres, formant des textes. Des écrits sans structure, et pourtant pleins de sens. Des lettres brodées, tricotées en un bel ouvrage. Des mots pêle-mêle, qui s'entretissent en messages, percutants, doux, émouvants, romantiques. Ce poème-ci est intitulé « Délire en couleur ». Affalé sur une chaise patio violacée, une fin de journée d'été sous le ciel bleu, un bleu nuancé aux teintes de turquoise, perdu dans ses réflexions de merle blanc, il se voit, d'un coup de baguette ambrée, transformer la tristesse du maussade gris en couleur de la nature et de l'espoir d'ouvert. L'humaniste, à qui l'injustice sociale fait voir rouge, visionnaire ou idéaliste, il imagine une vie en rose. Dans sa solitude envahissante comme une algue brune, il puise ses idées, même si parfois il en vient à rire jaune. Il est conscient que chaque maillon vaut son pesant d'or, précieux, et chaque élément qui forme la chaîne d'argent. Rêve interrompu par le reflet du coucher du soleil orangé. Signe crépusculaire, croissant de lune d'un pâle beige. Aspiration qui s'envole à l'approche de la nuit noire, où seules les étoiles s'émerveillent en couleurs. Rêve, illusion, fantaisie, mirage, délire arc-en-ciel. À présent, je vais vous lire un poème qui ressemble davantage à un cri du cœur, en fait, plutôt un coup de gueule. Ça s'appelle « À fleur de peau ». À fleur de peau. S'il est des jours où la mélodie des sirènes draine l'inspiration des grands créateurs, il est tout autant des jours où le chant de révolte de la foule désabusée vient heurter les paisibles lendemains d'impassibles dirigeants à la bouche muselée. Face à l'injustice et à la colère des hommes, une colombe roucoule l'ode à la paix dans l'espoir d'apaiser les frustrations des exploités.
S'il est les joyaux qui ornent le cou des dames des soirées mondaines, ces muses sujettes aux 1000 éloges, il est tout autant dans les mines d'extraction de ces diamants d'abominable atrocité. Face à l'immoralité des hommes, c'est d'une fleur de lotus, qu'un pigeon messager fredonne un petit air au gardien de la moralité pour qu'il ravive la spiritualité des hommes et l'introspection dans leur fort intérieur. S'il est encore des âmes bien intentionnées qui refusent de se confiner dans leur zone de confort, il est tout autant des gamins qui n'ont jamais joui de leur enfance. Abusés, exploités, drogués, souvent incapables de discerner le bien du mal, ils sont des damnés de la terre dont nul ne se soucie. Face à la bêtise humaine, un rossignol chantonne une douce berceuse pour attendrir ses âmes indifférentes. S'il est encore une lueur de quintessence de l'humanité, elle est engloutie dans un gouffre sans fond. Sous nos yeux vitrés, la plus vicieuse des armes de guerre est infligée à des femmes innocentes. Plutôt que de les protéger, les hommes de poigne s'en sont allés. Silence cynique, indignation contre l'absurdité des êtres humains. Face aux terres des hommes, un majestueux cygne sifflote au loin, comme pour redorer ses âmes perdues. Oh!